Hi vawisun ei unaunu Pi Zosangkim a ta dingin iengkhawm thaw nuom nei inla khawm thaw thei ei nei ta nawh ti ei hriet a. Ei ram ei hnam ta dingin ding a nei nawh. Kei naw chu santu ding a nei nawh ti hi vawisun a inthawkin chieng seng ei tiu. Chuleiin thei tawpin ṭhang la ngei ta. Ei Hmar ram hi humhim ei ta, ei venghim zing ding a nih. Runin kan um, doin kan um, lai taw zawla. Yai na pa pui len do lai ni su nu kan um zing ding a. Thisen hi a tawi lum naw nia. Pathien le hnam thisenin i phuba hin lak ni ding ti hi mi hre pek rawh. A tawi ni thisen lem naw ni. Kan ngai che, kan lungsiet che, kan hmangai che. Thaw thei kan nei naw, kan thei tawk chu i sulhnung hnungzui hi kan thaw thei ding a nih. Vawisun hi sunna program kan nei ding a na. Kan party kan nei ding a nih. Kan sumtuolhai doral hmunpui an chang zo a. Himna zawngin sim le hmara kan tlan vel a. Ralmuong hmun hlun hrima um naw hi khawvela. Kan kulpui le kan himna chu nang chau i nih. Ready. Straight. Attention. Ready. Mark village volunteer. Counter salute. Present arms. Up! Slow! Straight! Order round! Ready. Mark, village volunteer, condolence party, break up. Jiribam sunga tribal area hai, area sunga tribal mipui po poin i thisen hi a tlawna far loa. Chuongchun, mi sukhartu le mi kung keina ṭha tak Tieng ni dingin kan thei tawp suoin Thangsuo puon kan hei khum che a nih. Pasalṭha fam changpha, an thisen le an hringna hlu a, il zai reng kan rel. Lungruola hma tieng pen peiin kal zai rel ei tiu aw vala, sawlin zau la khom. Ena tum kau chawia hrang lam kar kak la, kan thlir zing che a mi le ne hain. Ei kham le thlir bik thei lovin, inhnikna le huoisen a hmangin, hlimna varna in. Thu tam tak el hril ei nuom a. Amiruokchu hril zo naw ngei ti a. Pathien thu ei suklang ding a nih a. Ka hril tang deu khan ṭawng intak ka ti a, ka lung an no khawp el a. Amiruokchu Pathienin mi ṭhangpui a tih. Roreltuhai bung 6. Chuongchun hi thina inthok hin Hmar hnam mipuihai le tlangmi hnamhai popo taksa le thlarauva tharna le Lalpa malsawm tlak rimdima innam thei se dingin Lalpan tam takin mi sawm raw se ti hi ei Hang dun ve ta ei Hmar tlangpui, lungruol te a darang ei leng la. Lai mi tawna puon ang chul ding hi ka phal naw, aw ka phal naw. Mi hrang valhai hung tho ro, ei ram san dingin. Hmar tlangpui in thim suk var dingin, thei tawp suoin ṭhangruol ei tiu le. Thisen dar peng sim thlipui ingin, ṭhun zai an rel vang kawtin hrutin. Nunau an hlim sal ang an ṭhuoi zo, chun le zu lung lai a mawl zo ta. Mi hrang valhai hung tho ro, ei ram san dingin. Hmar tlangpui in thim suk var dingin, thei tawp suoin ṭhangruol ei tiu le. Zam lovin hma tieng fe pei ei tiu, doral in sumpui ang zing sin khom. Ei hma tieng Lalpan mi ṭhuoi a ta, hmelma doral hne ngei ei tiu. Mi hrang valhai hung tho ro, ei ram san dingin. Hmar ram zaleng tawna par ang hung vul la. Nang lungmawlna ang kan lawmna ding. Israel ten a gal an a kap ua, gal an a do ua, Pathianin a phalsak a hi. Tuni'n a ei ten leng pang khawmin a, ei te leng Pathian hing be mite, Christian ta te hi dungzuiin hi. Pathian hing be mite i hina bana, ei ten leng tuna gal i nei a, ginglo mite tawh i kido ua, ginglo mite chu Pathianin a thah ding a hon phalsak. Israel te hun lai an a phalsak bana tunia ei te ding a leng hon phalsak a hi chi hi. A thaka hi hon pai khawm ten thei ding hoi ka sa hi. Dan ding hi inang vong naw ni. A ṭhen chu ralthuam chawiin front line a ngir an ta. A ṭhen chu lamlien a khawm hma an lak zing a. A ṭhenin tuiteng hma an lak a. A ṭhenin fak le dawn, sil le bila dingin hma an lak bawk a. A ṭhen chun ṭawngṭainain hma ei lak a. A ṭhenin sum le pai ei thei ang ang ei deng bum bawk a. Chuonghai lei chun vawisun hin hnam hming la se loin ei hang um a nih. Chu chu tu ham a na, vawisuna hung tlan khawmtuhai hi ei nih. Chuleiin chun amiruokchu hi taka hin nangni keini ti um loin inthuruol le lungril hmun khatin ei ralhai ei do naw chun hnena hi ei chang naw ding a nih. Chuleiin chun Pathien ṭina nei zingin volunteer hung tlan khawmtuhai khawma khawlai ral hmuna An zawla, sarpui an zam, hrang fam hnung sawnin, khawtlang a ngui lenruol han ṭap an vang thei naw, vang khu a ngui rui, hrang an fam ni khan. Aw, pasalṭha fam, zuna na ngei el. Chun le zu hai ṭap lai an bang thei naw. Ram sin din zalen hai an tho zo ta. Hung tho nawk ro, hrang fam hnung. Pasalṭha zam ro mi hrang fam hnung hai, khawktui ingin in thisen lawng hi a. Hmar tlangpuia la hung lung suk ngei ta maw, ei hnam ring vai para. Ti hi gel ngai tan. Pasal zong, tesien zong, nupin zong. Gal nei hi u hi tai. Gal thana chu chawnsiet hi poi ti hi het diu hi. Tunia hi Pathien het zia i khun nung ki ta lo dinga ki ti maw hi. Ni dangin Kuki Inpi ka hi nan Jiribam gam, gam neucha, peace a gal kai thei le tin pan ka na lai. A di lo leu, a kita lo nau, a thusawi a pe cha lo i gal mi ten ka mu daw zia ka nung ki hi. Tua vang ka thei tawma pan la ding le thei tawma pan la ding ua ka ki ti maw hi kei aw. Hi zie chun tunia i nu, i nau, i suopinu lainat um ta ei bawl pe nau hi i dam sung ua hai mil lo diu hi. I tu i cha khang ua hai mil lo ding hi a hi. Thina te che la jong tunia hi. Ama hi nampi ua dinga le van gama a min ki ziek lut ding ka tahsan in a hi. Tlase loa, hnungtieng insawn loa, hnam ta dinga hmatieng ei penna sirbi ropui tak hung inchang sien la ti chu ei nuom bek bek a nih. Vawisun hin hang hril ding tak ka hriet naw a. Ral nei ei ni a, ei thaw ding tak chu ral do a nih. Volunteer hai hnung hi zui ei ta, chu zo mipui hai zui pei ei tiu. Okay. By the way. Hmang ei ta, chu chu zo pha pha le ṭawngṭaina neiin benediction-in ei hun ei suktawp ding a nih ti chu ei program ding ei hang suklang a nih. Ei hun hmasa taka Pathien thu thienghlim timin ngaithla ngei ei tih. Rom bung 6-na. Rom bung 6-na, chang 5-na le chang 7-na ei tiem ding a nih, timin ngaithla ngei ei tih. A thina inangpuia ama le inzawm ta si chun, a thonawkna inangpuia khawm inzawm bawk ei tih. Chang 7-na, tukhawm a thi ta chu suola inthokin a suok ta si a. hmun khat dang ei tiem ka nuom a. Thawnkhat Korin bung 15-na, chang 26-na. Hmelma nuhnung tak sukbo a um ding chu thina a nih. Lalpan a thu ei renga ta dingin tharin mal mi sawm pek raw se. Vawisunin ei unaunu Zosangkim thina le inzawma hi laia lainatu le sunpuitu tam tak el fe khawmhaiin thucha ei hriet dinga ka dit chu, hi thina hi eini ringtuhai ta ding chun a tawpna ni naw nih. Ei chatuon hmun inṭanna chau a nih ti hi hei hre thar inla nuom umin ka hriet a. Chun hi thina hi ei hmelma nuhnung tak thina, Setana ei hmelma nuhnung tak chu thina hnena sukbona chu a nih ti hi ei Pathien thuin a mi tarlang pek bawk a nih. Chun tukhawm a thi taphawt chu suola inthawkin a suok ta si a ti a nih. Ei unaunu Zosangkim vawisuna en ro em em le ei laina em em, ei ṭa, ei lan thla hlei thei naw nu hi vawisunin a thi ta, suola inthawkin a suok an ta. Suol hi tawk phak ta lo dingin suol hnena ama nun a lo um ta. Amiruokchu vawisuna ei lungawi thei nawna hi suol nuhnung, hmelma thina sukbona chu chu a chang dan ruok hi chu ei lungawi thei naw ni ti ei hriet a nih. Amiruokchu vawisunin ei chang dan inang vawng naw nga ta, ei hmelma nuhnung tak chu thina a nih ti hi hei hre thar inla, chu chu sukbo a umna chu Lal Krista a nih. Ama le ei thi ta chun, ama le kei thoin ei um nawk ding a nih. Chu chu a pawimawna lai tak chu a nih. Ei thi hin Krista le thi naw pal ei ti inla um a. Ei Krista le thituhai chu ama tho nawk ruolin kei thoin ei um ding a nih. Chu chu ringtu Pathien nauhai, hi khawvel khel tienga beiseina mi thlamuongtu le annawleh ei hringna mi ṭhuoitu innghatna bulpui a nih ti hi vawisunin ei hriet seng dingin ei hang dit tak zet a nih. Awle, tuhin vuina hun ser hmang ei ta. Chu vuina hun ser ei hmang zo phat phat le ṭawngṭaina nei ka ta, ṭawngṭaina ka nei zo phat le malsawmnain ei hun ei suktawp ding a nih. Tuhin Krista ei unau Zosangkim hi ei Lalpa Isu Krista boruoka a hung nawk phat ropui taka tho nawk dingin Pa le Naupa le Thlarau Inthieng hmingin ka vui a nih. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina nei ei tih. Abraham Pathien, Isak Pathien, Jakob Pathien, Pathien iengkim thaw thei kan nei che a. Vawisun hin kan thil tuok, kan chunga tlung, mihriem tiem dana vangduoina tawpkhawk, ram khawma, hnam khawma, kohran khawma, sungkuo khawma bik taka kan unaunu Zosangkim a chunga tlung hi hrietthiem harsa kan tih. Hi thina hi Lalpa i hrietpui thina a nih ti kan hriet a. Hi thina hi inhril tum mi nei ti ti khawm kan ring a. Chu i thil hril tum chu hre thei dingin kan nahai mi hawng pek la. Kan lungril kawtkharhai mi hawng pek rawh ti na kan ngen a nih. Vawisunin kan unaunu Zosangkim a thina hi kan ram kan hnam ta dingin thlawn naw sien kan nuom a. A hun nuhnung tak hi i thlan muola hun kan hmang mekna khawm hin Lalpa, hi thina hi i kuta kan inhlan a nih. I ropuina dingin mi hmang pek rawh. I ropuina hnuoia i nauhaiin malsawmna kan dawngna dingin hi thina hi nangman i nauhai ta dinga malsawmna inchangtir ding chein kan ngen che. Pi Zosangkimin a maksan, a pasal, a nauhai, a u le nau, a sung le kuo, a kohran, khawtlang, ram le hnam kan reng el hin i thlamuongna kan ngai a nih. Khawvelin a pek ang ni lo, van thilthawtheina hmanga thlamuongna i pek hlak, nauhai ta dinga inro loa i pek, vawisunin a pasal le a nauhai le lainatu sung le kuo, tuorpuituhai popo i pe rawh tiin i lunginsietna kan ngen a. Lalpa, i thu thienghlima kan i hmu angin, pila siem chu pila ve kir nawk dinga thutlung kan i hmu. Vawisunin kan unaunu Zosangkim a chunga in a tlung indik zing chun ta hi. Nisienlakhawm Lalpa, nangin mi thlathlam naw la. Ama aitu khawm khawvela hin aw zo ding kan um nawh. A pasal le nauhai ta ding, a sung le kuohai ta dingin, Pi Zosangkim ai nangin hung aw rawh tiin i lunginsietna kan ngen a. A hmun ruok taphawt nangin hung hlaw sien la. Ama tieng an thlir a, ama an zawng phat khawm i hmel inhmutir hlak rawh tiin i lunginsietna kan ngen a nih. Vawisuna hi lai thlanmuola hung khawmtuhai popo kuoma khawmin i thlamuongna mi tir pek rawh tiin i lunginsietna kan ngen. I ropuina ding vawng ni raw se. Tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien mi hmangaina, Thlarau Thienghlim pawlna le ṭhuoina ditum tak el chu ei renga chunga tharin hung tlung thar pei raw se. Vawiina hun ser chu ei hmang zo a nih. Ei kan ni lo, aw ka unau, engvang kan thawnthu tui ang ni ruol thei lo hi, i tel lo chuan kan thei lo. Kan lenna ram hi muonna um lo, kan khawvel rama hmun ngei kan la nei hri lo. Bui le sang langa tang mekin zalenna kan la hmu lo. Doral ang mai maw kan ni le. Inṭhen thei kan ni lo, aw ka unau. Engvang kan thawnthu tui ang a ruol thei lo hi, i tel lo chuan kan nung thei lo. Nang pawh i tlei thei bik dawn em ni le? Hmangaina kutin min lo kuangkuah la, siktui angin kan luang za le.